Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Di kay agsao iti makapasakit. Usaran nyo laang dagiti balikas anasayaat kan maiparbeng. Tapno matulungan ti siya sino man akasasauyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O, saan kayo nga agin innagaw iti makan Kukwak ti dakdak kalalex ti manok. Mami, agagawan damatan ti bagay. Awar ka di tabalayo. Sino day jay? Mami, Imelda! inang ko day jay agpukpukaw. Rumwar ka kano, mami. Sige, mabiit lang ang tarumarak. O, saan kayo nga agap-apa Apay, mare. Talagang awan babain nyo akaruban niya. Walisan nyo, dahi ti agkay wara arugit iti sango ti paraangan me. Ay, nalipatan manin nila kay ko nga inggalot dagiti aso. Ay, uwan, mare. Bayam, o may kuwalisan. Saan kayong agtartarakan iti aso? No saan nyo nga mo adalusan ti rugit da? Pasensya kan, mare. Daddy! Oh, talaga nga inururay na ka. At ito chocolate mo. Ikam dagiti kakabsat mo, wen? Wen, Daddy! Ay, among Daddy? Nagungat ni ninang ko itay. Tapay. Binugawan na ni Mami. Bakit? Anya ti bagbaga ni Faye. Si kanto mangamin. Apay adi mo inggalot dagiti aso. Kita napanda nagrugit ije paraangan da kumari Bioli. May nagungungat itay. Ay, agdardarasak ngamin itay kahit. Nagadutin bagbagana. Kababain pay kit din kadagiti kaaruba. Anyamatan. Kaslasaan kayo nga agkumari. Oh, makitam ti wara dagiti aso day ta kumarim ako ni. Wen, imbagakon. Lininisan nan. Patayak dagita nga aso da no bay anda nga gwalang-walang da. Inung tako ni kumare, bayamon. Urayan da pa makaungat ti tao kadakwada. Di da urayan ang mga ramidak iti saan da kayat. May mayat sano ingat nga to tapay day taalad. Gastos manen. Tapno saanan ang makaumay dagiti tarakanda dito eh. Ay, kan, diyak kaya tamakit-kita dagita at tao. Talaga ka de, akayat mo apaaladan tatibalay. Wun ipangato ta. O sige, mga yabak iti trabahador. Taaramidan da adagos. Lakay, ipa-renovate dan samot day tabalay da ma-review li. Dinamag ko ije karpentero. Alad ti papaaramid da. Alad manon? Tapno saan ka nun ang mapandita arubayan da dagiti aso ta. Ay, unay kat dagitan. Nasayat mo, tapno saan ta ida matantanawan. Nagdelikado damot dun. Bayamon. Magyaman kakit dia. Tapno saan kay nga kinkinita ka ni kumarim avyuli. Isuda tinatangsit ngagsasao. Isuda pa'y ti kasta. Diyak amo, no kasano ka nga to di alad nga iparamid da. Ingat nga to dapay kumaa. Tapno saanin ang makita day tabalay da. Kunay, adlanadlaw ko di ta kaarubam ako maharem. Asino ang karubak, nanang? Ni Violay. Ay nagngato matanti ala di ti balayda. Ay nananang, kagurgura na kami. Iso ang nagpaaramid iti kastak ang ato nga alad. Saan ka day nga kumari kayo? Apay nga'y akagurgura na kaitan. Yakman amo, nanang. Nanipod na ipromote nila kay ko. Kan nakapaaramid kami iti balay mi, kan nakagatang kami iti baro alugan. Kastamat din ti ugali na. Ay, umapal nga rod Nagrigatan mi mat dagitoy. Saan akas ka rin na dagitoy asakripisyo nila kay ko, nanang. Apay ko mga umapal nga eh.
Bye-bye amon. Adda ti kasta nga ugali ti tao no maminsan. Saan amaw-awatan? Naglaing da nga agsao iti dakes. Ipangagnapay kada kami. Tijak kayat, mangmangag dagiti apo ko yung. Ay, una yan. Ay, nasaya at mat. Tadan alad itinagbaetan yaw. Wan matkit di ananang. Namin anon a pinadas ko ti makitungtong. Ngam kaskas di. Kasla adda basol mi anadagsen kadakwada. Bye-bye amon, anak ko. Nasaysaya at latta ti agpakumbaba. Lola? Ay, ay na, nakapimpintas to'y apo ko. Agmano ka kin ni Lolam, Faye. Agmano ak, Lola. Ay na, God bless you, apok. Ay, ayan nga'y dagiti kakabsat mo. Ni ading ko a junior, nakaturog. Ni manong ko, agboy puya iti computer. Kat, si Kangay mat, saan ka maturog? Kayat ko ti makiayayam ka ni Boyet. Ngam, di nakmat palubusan ni Mami. Jakman ammo ni Mami. Di na kayat ang makiayayam ka ni Boyet. Nagngato da tayong paramid nga alad da kumarim a Violi ah. Wan nga rod lakay. Dakkel mat ati gastos da dita. Nasayat tapno saan ida asarkan da kita tatakaw. Talaga adakkel tigura ni kumari kanyak. Imbag kumaan no adda basol ko. Tasya kun ti dumawat iti dispensar. Ay na. Pakabasula maya. Mudumoras basit ti panagbiag mo. Huwag nga rod lakay. Isu mo ti madayo kanyak. Isu ti gimura. Wanya bakit? Naragsak ka ni timparamit ng alad? Wan lakay, kasta ti kayat ko. Saan mo na makita? Ultimo tituktok na ije ako mari makagurguram. Talaga saanan? Saan mo namang nuan yaman ti bagada? Nakagastos ta. Sana bale? Napalikmutan ng ti alad day ti balay. Kat naragsakan? Wan alakay. Mami, saan ka di aninang ko ni Ninang Violi? Wan, ninang mo, anak ko. Apay anak kaungungat. Ay, jakman ammo. Kan, apay asaan kayo matanagin inistorya akas idi? Agkinkin na tawa kayo pa'y idi. Busy kami ngamin, anak ko. Kanayan tapay amapan iti balay da idi. Ilutlutuan na ta iti naimas a merienda. Angam ita, saanan? Ay na, bayamon anak ko. Adamot na imas a merienda dito balay tayo. Ngam, kayat ko kumati makiayayam ka ni Boyet, Mami. Naglukmag. Iso asaan na kamakamatan. No kasta nga kinnamat kami. Alakit din. Ingkan agay ayam taad dapay aramida. Ay, sige nga Rod, Mami. Ngam ne, saan ka amap-mapan di tabalay da Boyet ha? Uray ayaban na ka. Saan ka amap-mapan? Nawatam. Boyet! Boyet! Napanan man nga tanday dyan nga ubingan. Boyet! Ne, amang ano napandita balay da ko ni. Imbagak lang nga rudon asaan amap-mapan makiay-ay. Ayam dita. Apay, Mami! Ada ka matlagayam dita. Saan ka nga umadadayo, ah? Mun, Mami! Dituyak lang nga gayayap. Aglabaak. Kat numabisin ka. Mapan ka agmerienda iji kusina. Ay, nalayos manen dito likod ti balay. Nagibelang manen iti danom ni Kumarik a Violi. Kasano nga tayo nga ibagakin ko na amalaylayos kami. Gapo itar aramiden na. Siguro, no ibagak, agungot manen. Ay,
Anya nga tayo ti Aramida. Ha? Nagkapan nga ta daytoy bola. Ay, ang mga nobola ni Boyet daytoy. Faye, bulak day ta. Ay, kunakon kat. Mabitlaang, yawat ko kan ka. Darasam, ipurwak mon kanya. Agungot ni Mamik, namamuan na anak isarita akan ka. Sige, mabitlaang. Darasam ma, imuliak lang dito yalad mi. Anya tar aramidam dita, Boyet! Ha? Mami? Ha? Natinag ni Boyet! Mami, ni Boyet. Oh, apay ni Boyet. Natinag iti alad. Anya, tsaka mo, no, anya tinapasamak. Ngam, kasta unay ti sangit na. Anya, ay sus, ang mga nun na ipakpak ti ulo na. Anya nga min tinapasamak kaya. Lakay, agawid kan. Apay pagawidan nakat amumat nga da trabaho. Diyak amo no anya ti aramidag. Natinag ni Boyet iti alad. Katipan naman ni klinika. Ada sugat iti ulo na. Itaray mo adagos sa ospital. Maripioli, anya pilatar aramidam dita. Diyak amo ti aramidag. Mabitlang, inak mangayab iti pangiluganan takin ni Boyet. Ipantay di ospital. Diyak amo ti aramidag. Aw-awagak nila kay ko. Ngamsan ka no mata makaawid. Adda tayon dito ospital, Mare. Madamadan at tamtamingen ni Boyet. Isungag ka makalaan. Saan ang makatulong deta panagpanpanik mo? Kasano na dada ka sa mapasamag iti anak ko. Kakaiso na nga anak mi ni Boyet. Oh, daytoy. Anya ito inyawat mo kanyag. Rosary dayta, Mare. Agarara ka. Anya? Madamdamalaang. Rumwarin di doktor anang tamingkin ni Boyet. Oh, kumusta ni Boyet? Nasaya atin ti kasasaad na, Lakay. Maribioli, kumusta kan? Nasaya at pare. Mayat matan. Tanamok ang nailisin iti pagdad ni Boyet. Nadapay ka sa pulan ni Boyet. Ibagam lang. Tatumulong kami ka ni Kumare Makoni. Agyaman na kada kayo. Tada kayo pa'y nga agasawa ti mo na nga imay diti ospital anang tulong kanya. Ay na, Mare. Sigod mo't nga aramidan tayo daytoy. Nakalipat at Mare. Pasensya kayon kan ni pare. Saan man ada ita ti pagsasaritaan tayo, Mare. Urayin tayo ang makarwar dito ospital ni Boyet. Tagpipiknik tayon tumanan. Ay, uwan, Mare. Ija iton paraangan mi. Sikaman timang pakan ka ni Boyet. Tadi na kayat timangan. Di mo lang mo nga ay-aywan Sika ati mga yayo. Siyak manon. Ay. Boyet. Boyet anak. Mangan kan Diyak kayat timangan. Anyaya ti kayat mo. Kasano nga'y apumigsa ka no kasta di kamot mangan. Boyet! Umay ka, tagay ayang ta! Ni Faye, agay ayam kami. Ay, ni. Saan ka bumangon adagos anak ko? Faye, umay ka ditoy. Sige! Mabitlaang. Mapan ko sa batan ni Faye. Nagnimas na iti inluto ni Mami. Masidaan nyo Un nga rot. Ay, adun tikinan ko. Sika, basit pala. Adun tikinan kun Saan ka di, Mami? Adun tikinan ko. Nayunampay anak ko. Tani, ad-ado tikinan ni Faye. Sige, Mami. Nayunak da ito'y kanak. Tapno aglinom ba kami kun ni Faye amangan? Sige. No asino ti umo na ama kaibos iti kanan na. Iso tinangaba. Sige. O, ni. Inayadan nyo Ay na anak ko, itay kapay ngay ayaban.
Napnapanam. Napanak na nga dita balay da boyet, mami. Anya, kat numangan tayon. Nabsuga kon Syakti na nga bak itilinumbaan mi kani boyet. Naglinumba kami anangan, mami. Kat imimbagan ni Boyet. Saan pa'y kano? Kuna ni mami na. Apay, bawal ka di ang mapanak iti balay da boyet, mami. Saan matkit di anak ko? Kuna ni mami na, nga uray ka na yun nakamapan iti balay da. Intun bigat, mapanak manan, tagbuya kami iti TV. Nay, apay nga tatawan tao dito'y balay dako, nay. Ay, napananda nga ta. Nanang, ada kami dito. Ni ko ni matday jay. Anya ti araramidan na iti paraangan da viulay. Kat no agin ginura da. Nanang, umay kayo dito. Umasidagak man laangan kadakwada. Umay kayo, Nanang. Tagpipiknik tayo dito balay da Marivioli. Wala na. Numabisin ka, ado ti makan analuto mi. Na, mas daawak man. Apay amas daaw kayo, Nanang. Ay na mangala kayo kit din itipinggan nyo, tamangan kayo. Alang arod. Ay nanana, mayat manantilin nangan mi kani kumarek ako ni. Iso nga agpipiknik tayo man, tapno selebraran tayo dahito akan ito. Ay kat mayat ano kas ka. Maday no aging ginora kayo. Sapay ka, tagkumari kayo. Pun nga rod, Nanang. Ay na, saan kayo unay nga umat-ada yung afay? Boyet! Ay, when mami, dito kami lang asidag ka ni Boyet. Ay, una yung dagito yung ubing. Taray damanin ataray. Inton madamdaman na bambanugdan tumanan. Huwag nga rod, bayam lang idamare. Itadala ang manan nga agtaray-taray. Adda nga minan kay ayam ti anak ko. Saan arumba nga agpipinasakit, dagiti agkakaaruba. No dikat saya aten da kumatilinangan da. Gaputawan sa bali nga agtitinulong, no di isuda matlaan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.